monsieur le président peut le menacer, étant donné que c'est le même président qui lui a donné les moyens, les possibilités pour encadrer, pour soigner, pour traiter, pour assister les patients. O kono président on hulɓinita mo, ko kanko jonni mo mbuuɗi e lekkele ɗen fii yo danko nawnuɓe ɓe. On kañum président on. Ko ɗum addi o ar o inna personne ta yaltu ton, ko adinooɓe yaltude plâtraaɓe ɓen, ko ɓe yehi déclari docteur ɓe no yaltinde ɓe ka laptaan. Ko ɗum addi o yaw ton o innata gooto yaltu ton. Pourquoi il est venu dire que personne ne sort? Les premiers qui sont sortis, c'est eux-là qui disaient que les docteurs les faisaient sortir. C'est pour cela qu'il est venu dire ça. D'accord. En sa qualité de ministre, premier responsable du département de la santé, premier responsable du personnel médical de Donka, en dépit de l'existence de la directrice, est-ce qu'il n'était pas dans ses droits d'interdire à ces professionnels de ne pas vous laisser sortir? Fii ko kanko woni hooreeɗo, yaakoraaɗo tellimma ka kellal, ko innetee santé ko. Ɗum ko go'o. Kanko woni ministre. Est-ce que ɗum ɗon yonaa ko inna gollooɓe makko ɓen ɗon, haray ko directrice tawaaka few, ta hay gooto yaltu ɗon? Est-ce que o waawataa wonde ɗum? Fellaaɓe 28 septembre ɓen, waaliiɓe ɗon ɓen, si naa Dadis nun, personne waaltanoo ko Donka. Pardon. Ceux qui ont reçu des balles 28 septembre, si c'était pas Dadis, personne n'allait donner les ordres là-bas. Oui, justement, monsieur Ba, on a fini ça, on a dépassé ça, ce niveau-là. Lui, il est le responsable du département de la santé. La politique sanitaire d'un État est confiée à une personne, qui est le ministre de la Santé. Lui, une situation pareille se présente. Il vient donner les instructions directes au personnel. C'est pas là son travail qu'il devrait faire, il a fait. Wo, mo kala haray, ministre jo kala haray no yaakora nokku goo. Oɗo ko yaakoraaɗo tellin ka kellal. O, si kanko o ari, o holli gollooɓe makko ɓen, ta hay gooto yaltu ɗo ka labutaani, est-ce que ina hakke makko non? Mo duwaaka waɗde ɗum. Si ko hakke makko non, o baarataano yimɓe ɓen ka début. Min non ko parce que Dadis yimmike darike fii yo yimɓe ɓen ñawnde, ko ɗum waɗi so iwtiri ɓaawo ɗon. Luttuno e makko tun goɗɗo ñawndetanooke Donka. Bon, c'est parce que si c'était son droit, il n'allait pas barrer à ce que les gens ne rentrent pas pour la rentrée. C'est parce que Dadis a élevé le ton. C'est à cause de ça, il a dit que personne ne sortira de l'hôpital ici. Est-ce que vous savez que bien avant que monsieur le président Dadis ne vienne s'enquérir des réalités au niveau de l'hôpital Donka, le ministre de la Santé, lui-même en personne, est allé rencontrer le chef de l'État à l'époque pour lui demander d'assister les patients? Est-ce que vous le savez? Wo si tawi hiɗon anndi ɗo yo président Dadis ar ka labutaani, wo ministre de la Santé, kanko tigi o yawno, o yiidi e président on, o yeeti mo yo ɓe waɗu feere e fiira fii no barmuɓe ɓen heɓa ñawndigal ka labutaani. Menen men hoolotaako ɗum ɓaa ka début men kalaama. Menen koko Dadis inni yo men ñawnde kon, ko ɗon men ƴettata. Nous, on ne peut pas avoir confiance à ça, parce que au début, on a été calé. C'est lorsque Dadis a parlé, c'est en ce moment qu'ils se sont occupés des gens. D'accord, je passe à cette question. Maintenant, admettons que le contraire se produit, c'est-à-dire le ministre vient à l'hôpital, il demande à tous les médecins de libérer tous les patients, de les faire sortir, guéris ou non guéris. Est-ce que quelque part là, il n'aurait pas commis une faute grave? O si tawi non haray ina ɗum ɗon o wanno, wano ministre ara o inna bon, o inna docteur ɓe ɓen yaltine nawnuɓe ɓe ɗon fow, selluɗo mo sella, est-ce que haray so wanno ɗum haray na faayere o waɗi? O susta waɗde ɗum, parce que Dadis no décidi ñawnda e barminaɓe ɓen. Il n'osait pas faire ça, parce que Dadis avait décidé de donner des soins aux malades. Oui. Si monsieur le président Dadis a décidé ainsi, il ne peut pas lui-même en personne venir traiter les malades. Il a un représentant au sein du département de la santé. Wo si tawi monsieur Dadis ƴetti wano ɗen pee ɗon, o ina kanko arata ñawndo e nawnuɓe ɓen ton. Haray mo immini goɗɗo ministre jo kadi o ñawnda yimɓe ɓen. O immini mo jooni, ɓa si o wonni mo. C'est pas une question. Alors, monsieur Ba, Oui. Admettons que vous restiez à Donka. Vous pensez que votre état actuel, selon vous, allait continuer si toutefois vous étiez resté à Donka pour subir un traitement décent ? Wo kanko jooni, wo si on wonno Donka, ɓe ñawndi on, wo si tawi cellal ngal fenndo ɗoo, ko ko jogiɗon ɗi wonirayno nii, si ɓe ñawnduno on Donka han? Mi ay mi ñawnoo Donka, mi ndikkataano, ɓaar la wonde e kulol, sa huli a ndikkataa. Bon, si on me traitait à Donka, je n'allais pas retrouver les pleines santé parce que j'habitais, la peur habitait en moi. Si vous avez peur, vous ne pouvez pas retrouver la santé dans ça. Oui. C'est normal d'avoir peur, mais celui qui n'a pas peur n'a pas de courage. Il fallait avoir le courage parce que tous les autres patients étaient à l'hôpital. Question. Oui, je viens à la question, Monsieur le Président. Allez-y directement à la question. Les autres patients venaient et restaient à l'hôpital pour subir des traitements. Eux, rien ne leur arrivait. Après. Ko ɓe luttuɓe ɓe wonno ɗon, ɓe ñawndi, kono fus heɓaano ɓe. Ou bien vous avez appris que un des patients que vous avez vu victime des événements du 28 septembre a subi, n'est-ce pas, un autre préjudice là-bas ? Une autre question. Pardon ? Une autre question. Monsieur le Président, je pose des questions qui sont précises. C'est une question que vous posez autrement, qui avait déjà été posée, qu'il a répondu. Posez une autre question. D'accord. Comme le tribunal en a compris ainsi. Alors, Monsieur Ba, Oui. Quand vous êtes sorti, vous avez préféré se traiter ailleurs. C'est à l'indigénat que vous étiez parti ? Une autre question. D'accord. Alors, Monsieur Ba. Oui. Finalement, parce que vous n'étiez pas la seule personne victime qui a été transportée à Donka, vous ne vous êtes pas rencontré depuis que vous étiez sorti de l'hôpital là avec d'autres patients qui étaient à Donka, qui sont guéris, que vous êtes rencontrés en ville, dans la rue, dans le quartier, partout ? O ɓay hinaa onon tun naɓano Donka. E ɓaawo yaltugol mon ɗon, on fottaano e goɗɗo goo ɓe wondunon ɗon ɓen, tawi ñawndaama haa selli ken? Hay gooto wi'a Alla ñawndike Donka haa selli ken. Fow ko inni ko kulol yaltini ɗun Donka. Yerɓe mi yiɗi ɓen. Je n'ai jamais retrouvé quelqu'un qui a été traité là-bas et qui a retrouvé les pleines santé. Les gens ont quitté là-bas par peur. Mais il y a une liste ici, Monsieur Ba, qui vérifie, qui justifie effectivement toutes les personnes qui ont accepté de rester à Donka ont été traitées de manière décente. Elles sont sorties, elles continuent leurs activités professionnelles habituelles. Wo kamɓe kaydi no ɗon, innde yimɓe no winndaa ton, jaɓunooɓe wondude ɗon ɓen fow, ɓe ñawndano, ɓe yalti e hoore, ɓe heɓi cellal ngal, ɓe fuɗɗiti golle maɓɓe ɗen. Min mi yaali ɓen ɗon, mi nanaali innde ɓen ɗon. C'est pas une question. Monsieur Ba, ce que je remarque, ce que je constate de vous, c'est que vous avez véritablement exprimé ce que vous avez vu, malgré du fait que vos conseils ont mis la pression sur vous pour pouvoir dire le contraire. Je vous remercie, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président, honorables assesseurs. Monsieur Mamadou Alimou Ba. Présent. Alors, je voudrais savoir, les photos que nous avons reçues venant de vos conseils, à quel moment ces photos ont été prises ? O kanko mo humpa ɗi fotooji, ko avocatɓe mum ɓen jonni ɓe, ko hoɗɗo tuma ɗin fotooji tiiraa? Ko Donka ɗi tiiraa. C'est à Donka que ça a été fait. Salle 9, lit 28 mi waalino. Salle 9, lit 28 mi waalino. Salle 9, lit 28, là où je suis alité, ici. Ce n'est pas ma question. Je demande à quel moment, c'est-à-dire la date à laquelle ces photos ont été prises. Mi anndaa date on. Ko photo fenndo ɗo, ñalande honɗo photo ji. Mi annditaaki date. Non, je ne retiens pas ça. C'est le jour où on vous a passé, où on vous a mis plutôt ces plâtres-là. Wa ko ñande ɓe waɗani on plâtre je ɗen. Non, wonaa nde ñande, min nayi min tirani ɗum hoore an, ko ɓe mi waalodunoo ɓen, ko ɓen ɓeyngu maɓɓe addi tiro, après ɓe inni min kam mi tiro, min mi tirotaako, kono ɓe forci lan haa ɓe inni mi tiro, kono mi ari besoin naake photo. Qui a autorisé de tirer des photos là. C'est une semaine après ou Laissez, attendez qu'on traduise, s'il vous plaît. Autant pour moi. J'étais avec d'autres personnes qui ont envoyé leur épouse pour dire de tirer. Je n'avais même pas accepté. C'est ceux-là qui ont tiré, qui ont fait les photos là.